Alamin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Nabi Hurairah lan den riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Radhiya muga-muga ngedoaken bendu sapa Allah Gusti Allah anu saking Abi Hurairah. Kala ngendika kala ngucap sapa Nabi Hurairah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sholatu rajuli fi jamaatin. Sholatu rajuli utawi salate wong lanang fi jamaatin sartane jamaah iku tajidu tambah apa ya kono salat. Ala sholati ing atase salate rajul fi baiti ing dalem omahe rajul wa sholati lan salate rajul fi suki ing dalem pasare rajul. Bid'an hale punjul pitu. Bid'an hale punjul pitu wa isrina 20 apane darajatan derajate. Wadzalika utai mengkono tazidu ala sholatihi iku ana ahadahum sak temene salah suwijine kaum iku idza tawadhu'a ing dalem nalikane wudu sapa kono ahad fa asana mongko mbagusake sapa kono ahad mbagusake al wudu'a ing wudu sumaata mongko nekani sapa kono ahad al masjida ing masjid layan hayuhu ora nangeake hu ing ahad apa ila sholatu kejaba salat la yuridu ora ngarepake sapa kono ahad ila sholata kejaba ngarepake ing salat lam yahtu kang ora nyegah sapa kono ahad khotwatan kelawan jangkahan ila rufia kejaba den dhuwurake sapa kono lahu ahad dia kelawan khotwa apane darajatan derajate. Wa hutolan longsor sapa anu ahad dia kelawan khotwa apa sing longsor khotiyatun jangkahan hatayat khula hingga manjing atau mlebu sapa kono ahad al masjida ing masjid. Faida dakhala mongko ing dalem nalikane mlebu sapa kono ahad oleh mlebu al masjida ing masjid kana mongko ana sapa kono ahad ana iku fi sholati tetep ing dalem salat makanat ing dalem selagine ana apa sholatu salat ya as-salat ana iku tahbisuhu ngeker sapa hu ing tahbisuhu ngeker sapa kono apa kono as-salat hu ing ahad wal malaikatu utawi para malaikat iku yusalluna padha macaake selawat sapa kono al malaikah ala ahadikum ing atase salah sujine ira kabeh madama selagine langgeng sapa kono ahad fi majlisihi iku tetep ing dalem nggon pelungguhane ahad aladzi kang salat sapa kono ahad fi ing dalem aladzi fihi ing dalem dimaknani anu fi ing dalem majlisihi kena ya kuluna hale padha ngucap sapa kono yakuluna padha ngucap sakono para malaikat mau Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu Allahumma tub alaihi malam yu'dhifi Allahumma he Allah Allahumma he Allah irham
Kaula aturi melas sapa Tuhan pangeran hu ing ahad. Allahumma ge Allah ighfir kaula aturi ngapura sapa Tuhan pangeran lahu maring ahad. Allahumma ge Allah tub kaula aturi nrimo tobaté sapa Tuhan pangeran alaihi ing atase ahad. Malam yudi selagine ora nglakokake sapa kono ahad fi ing dalem majlisihi orang nglakokaken ma ing barang lam yuhdis kang ora hadas sapa kono ahad fi ing dalem majlisihi. Mutafakun alaih hada mutafakun alaih utawi ikilah hadis iku kang den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Wa hadza utawi ikilah hadis iku lafdhu muslimin lafale Imam Muslim. Wa qalu utawi pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yanhazuhu rupane lafal yanhajuhu. Wa iku utawi qaluhu yaiku bi fathil ya'i kelawan winaca fathah ya'i wal ha'i wa bija. Ay yukhriju tegese ngetokake apa kono salat hu ing ahad. Wa yunhi duhu lan nangeake apa kono salat hu ing ahad. Wa Nabil Abbas lan terang saking Abi Abbas Abdillah bin Abbas rupane Abdillah bin Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhuma an Rasulillah saking utusane Allah sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem masalah barang yarwi kang ngriwataken sapa kono Kanjeng Nabi ing ma anrobi saking pangerane Kanjeng Nabi tabaraka ma suci Allah wa ta'ala lan ma luhur Allah. Kala ngendika sapa kono Kanjeng Nabi kala matur sapa Kanjeng Nabi kala ngendika sapa kono Rabuh innallaha satemene Gusti Allah iku kataba perintah banget sapa kono Allah perintah banget al hasanati ing pira-pira kebagusan wasaati lan nyegah pira-pira ngamal Allah. Sumabayana mengko nuli mertelaken sapa kono Allah dalika mengkono-mengkono kataballahu al hasanati wasaat. Sumabayana dalika faman mengko utai sapane wong hum iku utawi iku hama paman utai sapane wong iku hama nejo sapa kono man bi hasanatin kelawan nglakoni kebaikan falam yakmal mengkora gelem nglakoni sapa kono manha ing hasanah kataba mengko nulis sapa kono kataba mengko nulis ha ing hasanah sapa Allah Gusti Allah. Tabaraka lan mau suci Allah wa ta'ala lan maulur Allah. Indau ana ngersane Allah hasanatan ing kebagusan kamilatan kang sempurna. Wa in hamalan lamun nejo sapa kono man biya kelawan hasanat fa amala mongko nglakoni sapa kono man ha ing hasanat kataba mongko nulis ha ing hasanat sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla lahu maring wong ing dalem sandinge Allah asra hasanate ing 10 pira-pira kebagusan ila sab'i mi'atin tumeka marang 700 ila sab'i mi'ati ubifin tumeka marang 700 tikelan ila at'afin marang pira-pira tikelan kasiratin kang akeh. Wa in hamalan lamun nejo sapa kono man nejo bisayiatin ing masalah sing Allah atau nglakoni sing Allah falam yakmal mengko ora gelem ora nglakoni sapa kono manha ing sayi'ah kataba mengko nulis sapa kono kataba mengko nulis ha ing sayi'at mau sapa Allah Gusti Allah indom sandinge man hasanatan ing kebagusan kamilatan kang sempurna. Wa in hamalan lamun nejo sapa kono man
biya kelawan sayiat fa amila mongko nglakoni sapa kono manha ing sayiat kataba mongko nulis ha ing sayiat sapa Allah Gusti Allah sayiatan ing amal Allah siji sayiatan ing amal Allah wahidatan kang siji mutafakun alaih hada mutafakun alaih. Mengenai hadis yang ke-10 yang diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahasanya 9, 10 Pak. Enggak, ini saya terangkan 10 ya 11 penyan situ wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu sholatu rajuli 11 sana. Punyaan saya 10. 11 kemarin itu yang 10 belum dianukan. Kemarin sampai 9. Oh, sampai 9. Bacanya 10. Oh, gitu. Iya, ya. 9 selesai kita tutup. Jadi yang 10 belum diterangkan, enggak apa-apa diulangi 10 aja lagi. Wa Nabi Hurairah itu kalau di tempat saya 10 ya. Ini 11. Karena 11 ya. Ya enggak apa-apa udah. Wa Nabi Hurairah ya. Salah cetak mungkin. Sholatu rajuli fi jamaatin. Jadi sholatnya rajul, sholatnya seseorang dengan berjamaah itu pahalanya akan bertambah bid'an wa isrina, bertambah 27 dibandingkan dengan sholat sendirian. Kalau lihat bandingan seperti ini, kalau dilihatkan mungkin keroyokan ya, karena kita nggak lihat aja ya. Saya juga seperti lafal ini, hadis ini saya juga tersinggung sebetulnya. Tapi insya Allah dengan adanya wong ngandani kok orang anu, kadang-kadang gitu memang orang. Jadi sholat berjamaah itu pahalanya lebih meningkat dibandingkan dengan sholat sendirian. Kalau sholat sendirian tuh pahalanya 1, tapi kalau sholat berjamaah itu ada 27 tingkatan derajat. Tergini ya, misalkan sholat jamaah itu bacaannya kurang baik, itu ditanggung imamnya, enaknya seperti itu berjamaah itu. Saya ikut ini imam ini besoknya itu kalau di depan Allah Subhanahu wa taala seperti itu. Jadi enaknya berjamaah itu seperti itu. Ya, sholat berjamaah itu kebanyakan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeda dengan sholat sendirian. Nah, kalau sunnah lain lagi ya. Sunnah itu yang berjamaah, yang sudah umum itu ya sholat tarawih itu. Seperti sholat yang lain, yang bagus malah di rumah. Kalau di masjid kadang-kadang kok pamer temen kan gitu. Kadang-kadang seperti itu. Menghindari yang hal-hal seperti itu. Tapi misalkan di rumah nanti nggak sholat sunnah, ya mending sholat sunnahnya di masjid daripada nggak melakukan itu. Kalau di anu itu ya. Jadi hadis ini jelas bahwa sholat sendirian dengan berjamaah itu lebih baik berjamaah. Apa aja udah. Kalau jamaah itu sangat menguntungkan. Makanya kalau pisah dengan jamaah itu ya tandanya orang yang tidak beruntung. Kalau mau ingin hidupnya bahagia, kita bisa kerjasama dengan yang lain. Kerjasama itu ngangkat apa aja udah, ngangkat yang berat aja jadi enteng karena kita ngangkat bersama-sama. Beda dengan angkatan berat diangkat orang sendirian, nggak kuat, nggak mampu.
Itu aja logikanya seperti itu. Tapi di hadapan Allah ini betul-betul kanjeng Nabi dari Allah Subhanahu wa taala memberikan tendensi yang seperti ini. Kemudian apa? Mendatangi ke masjid. Begitu tidur terus langsung bangun pengen menjalankan sholat di masjid itu, dari rumah aja setiap jangkaan itu dihitung. Setiap jangkaan itu dihitung. Bukan sia-sia, tapi kita ngaji seperti ini untungnya seperti itu. Tapi dari rumah harus diniati. Kalau tanpa niat tidak akan pahala itu kita hasilkan. Diniati dari rumah, mau sholat berjamaah di Soko Tunggal dan lain sebagainya. Insya Allah dari khutbah ya, dari jangkaan itu dihitung. Besok tahunnya, kalau sekarang belum dilihatkan. Besok tahunnya. Lah itu akan diangkat derajatnya. Setelah masuk ke masjid, terus melakukan sholat, kemudian setelah sholat jangan bicara. Setelah sholat sambung berzikir dan lain sebagainya, enggak untuk diskusi dan lain sebagainya, bukan untuk berzikir, apalagi ini bulan puasa. Nah, malaikat tuh sama berdoa kepada kita, mendoakan orang-orang yang berperilaku seperti itu. Doanya ini Allahumma arhamhu, Allahumma fillahu. Duh Gusti, semoga orang tersebut diberi rahmat ya Gusti. Doanya malaikat yuk, enggak seperti doanya kita. Doanya malaikat yang enggak pernah dia melakukan dosa, adanya taat terus sama Allah SWT. Mau mendoakan kepada orang yang berjamaah tapi jamaahnya masih menetapi lunggunya masih tetap, enggak setelah jamaah terus ngobrol, enggak. Ini ya bukan ya, ini saya menjelaskan di kitab aja, bukan saya sendiri juga. Tapi ya paling enggak itu biar ada perubahan sedikit lah, enggak harus total, enggak. Wong apa enggak, saya yang kena sindiran kitab ini, bukan situ, saya bukan nyindir. Saya kalau apa-apa itu saya nilai itu diri saya dulu diri saya dulu seperti ini terus mau jelekin orang lain nggak mungkin, kalau saya gitu sifatnya gitu. Jadi ini mengingatkan kepada kita, mengingatkan saya dan kamu sekalian, yang bagus tuh seperti ini. Setelah sholat jamaah jangan ngobrol. Pakai untuk apa? Ya tapi pendapatkan lain-lain. Ngapain seperti itu? Nanti nggak ada jamaahnya dan lain sebagainya. Tapi yang betul yang seperti ini, karena kita mengharapkan doanya para malaikat. Doanya para malaikat hebat sekali, apalagi di bulan Ramadan seperti ini. Didoakan Duh Gusti, semoga orang tersebut dirahmati ya Allah Gusti, dikasihani ya Allah Gusti. Orang tuh kalau sudah dikasih itu ya mau minta apa aja dikasih loh. Itu saya contohkan kemarin tuh, misalkan sebagai anak sudah disayang sama bapaknya atau ibunya, disayang kedua orang tua, mesti kemana-mana minta apa dikasih uang. Sama juga kita kalau dikasih oleh Allah SWT juga seperti itu, minta apa aja dikasih. Seperti doanya itu Nabi Muhammad, ya Allah Gusti, semoga dua orang tuh salah satu masuk Islam Duh Gusti. Makanya Islam sampai sekarang doanya Kanjeng Nabi seperti itu. Akhirnya sahabat Umar masuk Islam padahal niatnya ingin membunuh dia, tapi karena dia tahu
tentang arti daripada surat Toha tersebut, dia langsung masuk ke Islam. Tapi dasarnya apa? Dasarnya adalah doanya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nanti setelah ini ada mengenai doa-doa itu ada ini, kita jelaskan nanti. Karena apa? Doa itu silahul mukmin. Doa itu menjadi senjata bagi orang yang beriman. Nah, saya terangkan tanda-tandanya orang beriman itu sulit banget loh sebetulnya. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah. Coba kalau kita sebut nama Allah gitu, hati kita merasa gemetar enggak? Dredeg enggak? Ada connect enggak? Sulitnya bukan main. Jadi orang mukmin aja sulitnya bukan main. Apalagi menjadi orang yang mutakin ya. Tapi kalau kita berusaha juga nanti sampai ke situ. Kalau tanpa usaha cuma angan-angan aja nggak dijalankan nggak mungkin sampai. Semoga di bulan puasa ini saya berdoa semua yang mengikuti pengajian di sini menjadi orang nggak cuma mukminin, menjadi mutakin, orang yang taat perintah Allah dan menjauhi semua larangan-larangan Allah. Jadi mutakin itu bekal di akhirat nanti yang paling utama itu, bekal yang paling bagus itu orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang bertakwa itu kalau mengikuti Kanjeng Nabi mesti jadi takwa. Mau ngaji aja nanti lama-kelamaan jadi takwa Allah. Kalau nggak mau ngaji, nggak mau ngajar dan lain sebagainya, nggak mungkin jadi mutakin. Misalkan ada itu 1001, itu nggak bisa kita contoh. Nah, kita contoh itu yang melakukan syariatnya aja, yang umum lah, yang umum aja. Itu doa yang pertama aja, Allahumma arhamhu, Allahumma gfirlahu. Du Gusti, kalau cara Jawa, wahai Tuhanku, ini kurang. Du Gusti, semoga Engkau memberikan ampun kepada orang tersebut, ya Allah Gusti. Ampunilah. Lah itu selalu diucapkan oleh malaikat itu. Tapi kita nggak tahu didoakan seperti itu. Yang penting makanya apa aja bobot daripada amal itu kita dari rumah kita niati ya. Walaupun niat sedikit bismillahirrahmanirrahim, mau ngaji ke Soko Tunggal, udah gitu aja, udah nanti di dalamnya itu beberapa pahala yang diperolehnya. Tanpa dengan niat tidak akan mendapatkan apa-apa. Niatnya mau ketemu Pak Sobirin ya hanya ketemu Pak Sobirin aja. Niat itu tergantung niatnya. Kalau pengen ketemu aja ya pahalanya nggak dapat pahala apa-apa, kecuali hanya ketemu aja. Terus Allahumma tub alaihi. Du Gusti, semoga tobatnya mereka diampuni. Tobatnya mereka diterima di sisimu ya Allah Gusti. Apa enggak bejo banget, enggak beruntung banget ini. Didoakan oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Malam yudhifi kama lam yudhis, itu tidak boleh ngomong kalau sudah berjamaah kita berzikir ya. Setelah zikir baru ngomong nggak apa-apa. Kalau mau tentang seperti waliullah ya kita ya belum makomnya. Nah, kalau bisa seperti itu bagus. Nah, hadis ini muttafaqun alaih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Terus berikutnya, hadis berikutnya diriwayatkan dari Abi Abbas, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu an. An Rasulillah, dari utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam.
Innallah katabal hasanati wasayyiat. Sungguh Allah itu menulis beberapa kebaikan maupun menulis beberapa kejelekan. Summa bayana dzalik faman hum bihasanatin falam ya'malha kataballah. Barang siapa dia bertujuan untuk melakukan kebaikan, hanya niat aja, niat mau melakukan kebaikan, tapi dia tidak dijalankan kebaikan tersebut, itu akan mendapatkan pahalanya. Baru niat aja mendapatkan pahalanya, apalagi dilakukan gitu. Mau niat ngaji ke Soko Tunggal, niat aja dari rumah, tapi nggak sampai sini, itu udah mendapatkan pahala kebaikan 1. Falam ya'malha kataballah. Dengan mendapatkan kebaikan yang sempurna, kebaikan 1 yang sempurna. Terus fa in hamma biha fa'amilaha kataballahu azza wa jalla lahu indahu asrata hasanatin. Dan apabila mempunyai niat, tujuan melakukan kebaikan, terus dia itu melakukannya, maka akan mendapatkan pahala 10 derajat kebaikan sampai dengan 700 derajat. Gimana nih Pak? Jadi Allah itu sifatnya Rahman dan Rahim itu ya seperti itu. Kalau ibaratnya di dunia itu kalau ngopain nggak sedikit. Kalau dunia kan udah ditentukan ya, misalkan kerja tukang 150, ya udah 150, nggak mungkin kasih sampai 700 dan lain sebagainya satu hari, enggak. Itu kalau manusia. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala nggak seperti itu, nggak hitung-hitungan. Ya Rahman itu sifatnya. Ya, seperti kita ya, sayangnya terhadap Allah itu palingnya sayang-sayang, nggak begitu mendalam. Tapi sayangnya Allah kepada kita betul-betul sayang yang sejati. Lah, gimana melakukan kebaikan aja diteklis 10, apalagi di bulan puasa ini. Yang membalas adalah Allah sendiri, malaikat nggak tahu, perbandingannya nggak tahu. Dalam bulan puasa ini, itu di hari-hari biasa mempunyai 10 derajat atau 700 derajat itu di hari-hari biasa. Kalau di hari-hari berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala, akan yang membalas langsung Allah Subhanahu wa taala. Makanya saya di yaumul kiamah, di yaumul hisab itu kebanyakan orang kalau ditimbang amal baiknya dan jeleknya, saya ulangi lagi karena ini kebaikan ya, kebanyakan tuh yang ngamal jelek tuh lebih berat dibandingkan dengan amalan-amalan yang baik. Yang baiknya ke atas, yang jelek ke bawah. Nah, untuk menandingi amalan yang jelek ke bawah ini, Allah mengeluarkan pahala dari hasil dari puasa kita di bulan Ramadan ini. Akhirnya yang jelek itu menjadi ke atas, yang bagus menjadi ke bawah, gara-gara kita mau berpuasa, mau beribadah, apalagi mau qiyamul lail dan lain sebagainya di bulan puasa ini. Jadi umatnya Nabi Muhammad itu diri ini iri, umat-umat yang lain, nabi-nabi yang lain tuh sama iri. Duh Gusti, mbak saya itu dipanjangkan umurnya menangi zamannya Nabi Muhammad, duh Gusti, karena ada amal-amalan yang seperti ini. Umurnya paling-paling
63 tapi melebihi umur yang 950 tahun. Bayangkan. Tuh Pak umat Muhammad itu wah, hebat sekali dibandingkan dengan umat-umat yang lain. Makanya Islam itu agama untuk penyempurnaan agama yang lain. Ayatnya al-yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum falastakhshawhum wakhshawni, terus al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditumul Islam madina. Al-Maidah ayat 3 ya. Jadi Islam itu menyempurnakan agama-agama yang dulu. Orang dulu juga berpuasa, tapi puasanya enggak seperti puasanya Nabi Muhammad. Nabi Daud itu sehari puasa, sehari tidak, sehari puasa, sehari tidak. Kalau kita hanya di bulan yang diwajibkan di bulan puasa aja, di bulan Ramadan aja. Tadi mengenai menjalankan kebaikan akan diberi tingkatan yang lebih atas. Lah sebaliknya, kalau kita wa in hamma bisayiatin, kalau kita beramal kejelekan terus dia tidak melakukan, pengen jotosi orang itu tapi nggak jadi jotosi, itu malah mendapatkan pahala. Hebatnya di situ. Kalau tidak jadi jotosin, tidak jadi mukulin atau mau berbuat jelek kepada siapapun, tapi nggak jadi, itu malah mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila itu terjadi dilakukan, itu akan mendapatkan catatan kejelekan hanya satu, enggak ditikelkan, enggak, mendapatkan kejelekan hanya satu. Jadi seakan-akan sifat seperti itu sifat yang kurang kurang adil ya menurut anu. Tapi memang kejadian ini seperti ini, hadis ini, dan hadis ini adalah hadis sahih yang harus dipercaya. Kejadian ini harus dipercaya. Lah itulah untungnya orang yang mau ngaji. Kalau cuma denger-denger aja, kalau ini kan langsung sanadnya ada. Nanti kalau udah khatam saya kasih sanad sampai ke Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, enggak saya bawa di rumah. Jadi pegangannya kita itu ada. Sekarang mengenai hadis berikutnya. Wa Nabi Abdurrahman lan saking Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Kala ngendika sapa kono Abi Abdurrahman, sami itu midanget sapa kono ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu hale dawuh sapa kono Kanjeng Nabi. Yaqulu hale ngendika sapa kono Kanjeng Nabi, ing tolako budalan. Jadi kata-kata kadang dawuh, kadang ngendika ya. Saya tuh terpancing ke Indonesia. Kalau Kanjeng Nabi ya ngendika, kalau Allah itu dawuh gitu ya. Ya maaf kalau nganu, karena terpancing bahasa Indonesia kadang-kadang gitu. Kalau Allah itu dawuh, tapi kalau Kanjeng Nabi ngendika, tapi kalau sahabat ya wis matur. Jadi untuk bahasa Jawa itu kan ada tingkatan-tingkatannya. Yaqulu hale dawuh sapa yaqulu hale ngendika sapa kono Kanjeng Nabi, ing tolako budalan sapa salah satu nafarin wong telu, sapa salah satu nafarin wong telu sak pantan. Jadi orang tiga yang menjadi satu grup.
Itu namanya salah satu nafar. Miman saking wong kana kang ana sapa kono man ana iku qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh hatta awahum hingga ngungsekaken hum ing salah satu nafar apa almabitu nginep ila gharin malang guwa. Fadakhalu mongko manjing sapa kono salah satu nafar mau hu ing guwa. Fang hadarat mongko in hadarat fan hadarat mongko glundung ya. Fang hadarat in hadarat glundung. Fang hadarat mongko glundung apa sohrotun watu. Kalau dari daerah apa tinggi ke bawah itu kan berarti glundung ya. Bahasa Jawanya glundung. Tahu ya Pak Sobirin? Glundung ya Pak? Glundung nih ya. Masih tahu enggak saya. Glinding. Glinding ya. Ya glinding. Lotra itu kalau nganu ya apa itu celana yang lotro. Nah, kalau batu ngelotro kan kurang ya, glundung ya. Glinding sama. Fan hadarat mongko glundung apa sohrotun watu minal jabali sangka gunung. Fasadat mongko buntoni apa kono sohro alaihim ing atase salah satu nafar oleh buntoni alghara ing guwa. Alghara ing guwa. Sekarang guwa enggak ada ya. Masih ada ya. Kalau di nganu itu ada ya tempat wisata itu ya. Di mana Tasik itu ya ada ya. Pamijahan ya. Pamijahan itu kan ada ya. Buat apa? Kalau zaman dulu tapa, sekarang tapane ya puasa Ramadan tuh. Faqalu mongko padha ngucap sapa kono salah satu nafar. Inausa temne kelakuan iku layung hikum. Layung jikum. Ing jaa ing iku layung jikum ora bisa nyelametake kum ing sira kabeh min hadhi sohroti saking ikilah watu ila antat kejaba yen to ndonga sapa sira kabeh ndonga Allah ing Gusti Allah bisa lihi amalikum kelawan lantaran bagus-baguse ngamal ira kabeh. Ya kala mongko padha ndonga sapa rajulun wong lanang minhum saking salah satu nafar. Allahumma kanali abawani syekhoni kabironi. Allahumma ya Allah kana ana li kedune ingsun. Sapa sing ana abawani wong tuwa loro ingsun. Syekhoni kang wis tuwa, kabironi kang wis banget tuwane. Wakungtum la ana sapa kono ingsun. Wakungtulan ana sapa kono ingsun ana iku la biku ora nginumi sapa kono ingsun qoblauma ing dalem sadurunge abawani mau ahlan ing ahli walamalan lan ora ing bondo. Fana'a mongko banjur ndadekake sapa kono. Fana'a mongko banjur ndadekake ado sapa kono bi sartane ingsun apa tolabul sajari goleki wit-witan kang ana godhonge. Apa tolabu sajari golek wit-witan kang ana godhonge
Yoman ing dalem sedina falam urih lan ora ngepenake sapa kono ingsun alaihima ing atase abawani hatta nama hingga turu padha turu sapa kono abawani ma ing barang fakhalapta kang kuat sapa kono ingsun fakhalaptu kang kuat sapa kono ingsun lahuma hale keduwene abawani ubuka huma ing inumane abawani wawajatu lan nemu sapa kono ingsun huma ing wawajatu lan nemu sapa kono ingsun huma ing abawani mau na imaini kang padha turu karone fakari tu mongko sengit sapa kono ingsun an uka duhuma ing yento qadha wa qadha yaqidu aqadhuma atawa aqadhuma ing yen to padha tangi nangekake sapa kono ingsun huma ing abawani mau auwika atawa nginumi sapa kono ingsun qabla huma ing dalem sadurunge abawani mau ahlan ing ahli amalan atawa ing bondo falabistu mongko meneng sapa kono ingsun wal qadahu hale utawi qadah ki wadah iku ala yadi tetep ing atase tangan ingsun ang tadiru hale padha ngenti-ngenti sapa kono ingsun ngenti-ngenti istai qadahuma ing lilire abawani mau wong tuwa loro mau abawani manane wong tuwa loro mau dadi rujuke isih ning dhuwur mau masalahe ceritane iki agak panjang dadi rujuke ning dhuwur aja mana sing bangsane apa itu ya bangsane Fathul Mu'in Fathul Wahab tuh rujuknya wah jauh-jauh banget ini. Kalau nggak biasa apa itu nganu itu nggak connect ke atas nggak connect, nggak biasa baca kitab itu nggak connect. Tadi sampai mana Pak? Ang tadiru hale padha ningali sapa kono ingsun istaiko bohuma ing nglilire abawani mau hatta baroka hingga mencorong apa al-fajru fajar wasobiatu utawi pira-pira lare wadon wasobiatu utawi pira-pira lare wadon iku ya taudhuna padha jerit-jerit sapa kono sobia indah kodami ing dalem sandinge delamaan ingsun fastai qadha mongko tangi sapa kono abawani mau isih dhuwur terus rujuke fasariba mongko ngombe sapa kono abawani oleh ngombe abukuhuma ing puwang inumane abawani
Allahumma ya Allah ingkung tulamun ana sapa kono ingsun ana iku fa'altu agawe sapa kono ingsun dalika ing mengkono-mengkono dalika ing agawe dalika ing agawe mengkono-mengkono ana ing dhuwur mau sing wis saya sebutkan rupane apa? Sobia yatadhawna inda damami mau ya ibtihoan karena amrih ibtiha wajika karena amrih ridhone tuan pangeran fafarij mongko kaula aturi benggang sapa tuan pangeran ana saking ingsun benggang ma ing barang nanu utawi ingsun iku fihi ing dalem guwa mau iku fihi tetep ing dalem guwa min hadi sokhrati saking ikilah watu gedhe fangfarojat mongko benggang apa ya kono fangfarojat mongko benggang apa ya kono sohra mau aning siti layas tatiuna kang ora kuwasa apa ya kono layas tatiuna kang ora kuwasa apa ya kono donga sing wis tak ucapke mau al khuruja ing metu minu saking guwa kala donga sapa al kharu rajul sing weneh Allahumma innahu kanat li ibnatu amikanat ahaba Allahumma ya Allah inau satemene kelakuan iku kanat ana iku li keduwene ingsun sapa sing ana ibnatu amin anak wadone paman kanat kang ana apa ya kono ibnatu amin ana iku ahaba luweh demenake iku ahaba nasi luweh demen-demenake manungsa ilaya marang ingsun wa fi riwayatin lan suwiji lan ing dalem suwiji riwayat kungtu ana sapa kono ingsun iku ana iku ahabu demen sapa kono ingsun ha ing ibnatu amin mau ka asadima kaya luwe banget-bangete barang yuhibu kang demen sapa kono arajulu sapa arijalu pira-pira wong lanang demen anisa ing pira-pira wadon demen ki anak kalau sini ya seneng ya. Demen kalau orang Jawa masih manani demen seneng ya faratu tresno lebih mentereng lagi faratu mongko ngarepaken sapa kono ingsun ha ing ibnatu amin mau ala nafsiya ing atase awak dhewene ibnatu amin famtanaat mongko nyegah sapa kono ibnatu amin mini saking ingsun hatta alamat inggo tumrap dia kelawan ibnatu amin mau apa sing tumrat sanatun tahun minasinina saking minasinina saking pira-pira taun fajaa mongko fajaat ni mongko teko sapa kono ibnatu amin mau ni ing ingsun fa itu mongko paring aweh fa itu mongko paring atau aweh sapa kono ingsun ha ing ibnatu amin isrina ing 20 wa mi'ata dinarenan ing
100 dinar ala antukholia yen to persepen supaya kono ibnatu amin baini ing dalem antarane ingsun wa bena nafsialan ing dalem antarane awak dhewe ne ibnatu amin. Fa fa'alat mongko banjur agawe sapa kono ibnatu amin mau hatta iza qadartu hingga ing dalem nalikane kuwasa sapa kono ingsun alaiha ing atase ibnatu amin. Wa fi riwayatin lan ing dalem suci riwayat falama qaatu mongko sumangsane lungguh sapa kono ingsun bena rijlaiha ing dalem antarane sikil lorone ibnatu amin qolat mongko ngucap sapa kono ibnatu amin ittaqillah itaqi wedya sapa kono sira Allah ing Gusti Allah wala tafut lan ora nyerah sapa kono sira wala tafut lan ora nyerah sapa sira al khotama ing ali-ali ila bihaqi kejaba hake ila bihaqi kejaba kelawan hake ahad rupane ya ila bihaqi kejaba hake khotamau fataharojat mongko ngrasa dosa sapa kono ingsun minal wuku'i saking tumiba alaiha ing atase ibnatu amin fangsoroftu mongko buyaran sapa kono ingsun ana saking ibnatu amin waya utawi ibnatu amin iku ahabun nasi luwe didemen-demenane manungsa ilaya maring ingsun wa taraktu lan tinggal sapa kono ingsun adzaba ing mas aladikang atau itu kang awe sapa kono ingsun ha ing adzahab Allahumma in kuntu fa'altu dzalik ibtiqa'a wajhika fakhruj. Terus dene ndonga Allahumma ya Allah ing kuntu lamun ana sapa kono ingsun ana iku fa'altu agawe sapa kono ingsun dalika ing mengkono-mengkono perbuatan kang wis den tutur rupane fataharrajtu min wuku'i alaiha ibtigha'a wajika ing amre ridhani Allah subhanahu wa ta'ala ibtigha'a wajika karena amre ridhani Tuhan pangeran fakhrus mongko kawula aturi ngetake sapa Tuhan pangeran ana saking ingsun ma ing barang nanu utawi kita semua yaiku fihi ing dalem ma fangfarojat mongko metu apa sahratu watu mau hara anahum khali sak liyane mengkono hara anahum khali sak liyane mengkono salah satu nafar layas tatiuna iku ra padha kuwasa sapa kono salah satu nafar al khuruja metu minha saking gua sing ketutupan watu mau waqala lan donga sapa asalisu wong lanang sing kaping 3 Allahumma ini istajartu ajro'a wa ataituhum ajrohum rajulin wahidin Allahumma ya Allah ini sak temene ingsun iku istajartu ampre buruake sapa kono ingsun ajro'a ing pira-pira buruan
wa ataitu lan paring sapa kono ingsun hum ing buruane mau hu ing ujra ghaira rajulin saliyane wong lanang wahidin kang siji taroka kang ninggal sapa kono rajul aladzi rupane opah lahu ing rajul wadhabalan lunga sapa kono rajul wasamir tulan ngembangake sapa kono ingsun ajrahu ing opane rajul hatta kasura hingga akeh minu saking ujra apa sing akeh al amwalu pira-pira bondo faja mongko teka sapa kono rajulni ing ingsun badakhinin ing dalem sawise mangsa kang suwe faqala mongko ngucap sapa kono rajul ya Abdullah ya Abdullah adi kawula aturi nekakno sira ilaya maring ingsun ajri ing opan ingsun fakultu mongko matur sapa ingsun la maring rajul kuluma uta saben-saben barang taro kang den tingali iku min ajrika tetep saking opahan ira minal ibili nyatane saking unta wal bakori lan sapi wal ghanami lan wedhus warokiki lan kawula ki nang kene ora ana wong sing wis apa jenenge nak ning Arab mungkin masih ada ya Pak Yai ya orang Buddha itu masih ada ya di Arab ya masih lah kawula itu Buddha wah oh gitu oh iya Gusti sakit lah kawula itu maksud saya itu orang Buddha yang belum dimerdekakan tuh di sana kan dijual belikan bisa itu. Nggak tahu kalau sekarang katanya masih. Faqala mongko ngucap sapa kono rajul, ya Abdullah kaulane Allah la tastahzi aja ngino sira. Denene muni iki muni opanmu iki wah dikira wah kamu kok ngenyek karo aku paling opanya paling berapa juta kok ada unta ada anu itu udah dikembangkan maksudnya latas tahzi aja ngino sapa kono sira bi sartane ingsun fakultu mongko matur sapa kono ingsun ini sak temene ingsun ikula astahzi'u ora ngino sapa kono ingsun bika kelawan sira fa khoda mengko ngalap sapa kono rajul hu ing opahan sing rupa ibil bakor honam rofik kabeh diambil semua terus fastaqo mongko giring sapa kono rajul hu ing ibil bakor huna mau falam yatruk lan ora tinggal sapa kono rajul minut saking kabeh saya aning sithik wae ora Allahumma ya Allah ing kuntu lamun ana sapa kono ingsun ana iku fa'altu agawi sapa kono ingsun dalika ing mengkono-mengkono perbuatan mengenai kulu mataro mau ya ibtigha awajika krana amrih ridho marang datuan fakhruj mongko kawula aturi benggang sapa tuan pangeran ana saking ingsun maing barang nahnu utawi ingsun iku fihi ing dalem fangfa rojat mongko benggang apa sahrau watu gede mau wa kharajulan banjur metu sapa salah satu nafar mau wamsuna lan padha lumaku sapa ya kono salah satu nafar mutafaqun alaih hadza mutafaqun alaih hadza utawi kila hadis iku mutafaqun kang den sepakati apa alaihi hadis. Jadi hadis yang panjang ini yaitu yang diriwayatkan dari Abi Abdurrahman
bahwasanya Umar ibnu Khattab radhiyallahu an itu telah berkata, saya pernah mendengar perkataan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada suatu 3 serangkai, 3 orang mau bepergian yang agak jauh. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga itu teman akrab. Ya, setelah dia bepergian jauh itu, dia itu capek. Lah di situ ada gua gitu. Ada gua, masuklah 3 orang tersebut. Setelah masuk, tiba-tiba ada batu. Dari atas itu ada batu, gelundung gitu. Lah nutupi gua itu. Akhirnya orang 3 mau keluar nggak bisa. Terus orang 3 itu bersepakat, siapa yang doanya mansur, siapa yang doanya itu bagus, siapa yang punya amalan yang baik, untuk membuka gua ini, karena gua ini tertutup, kita nggak bisa keluar nanti ini. Terus salah satu, saya yang punya amalan baik. Yang satu ini bilang, dia punya orang tua yang sudah tua sekali, sebelum dia kerja itu dia betul-betul diperhatikan. Sebelum dia belum dikasih minum, keluarganya nggak dikasih minum, dia sendiri nggak mau minum. Diperhatikan sekali sampai dia tidur, baru nanti ditinggal bekerja. Sayangnya bukan main kepada kedua orang tua. Lah ini merupakan amalan saya yang paling baik menurut saya ini. Ya udah, kalau punya amalan baik, coba berdoa supaya supaya batu ini tersingkir dari gua ini. Terus akhirnya setelah dia berdoa juga nggak bisa untuk menyingkirkan daripada batu tersebut. Terus singkatnya ini saya untuk nganu aja ya. Kalau saya utarakan dari satu-satu gitu agak nganu. Nah, pemuda yang kedua bilang, kalau situ nggak mandi ya saya punya. Karena apa? Hakikat daripada doa itu, doa silahul mukmin itu, doa itu senjata bagi orang mukmin. Dan dia tahu seperti itu. Wah, ini yang bisa menyingkirkan tangan nggak bisa, doa kita yang kita gunakan. Kalau dulu gitu, iman betul yang seperti itu. Terus doa yang orang yang kedua, dia pernah mencintai pada anaknya paman ya. Karena dia di kampung itu paling cantik tuh, dicintai itu, sehingga tapi dia anaknya orang nggak punya gitu loh. Pas mau ke sana, mau minta tolong, terus dikasih makanan 20 makanan, warna 20 makanan, terus dikasih dinar dan lain sebagainya. Bawa pulang, terus akhirnya dia pas waktu paceklik itu waktu yang nggak punya apa-apa lah. Nah, terus dia anaknya disuruh ke sana lagi. Disuruh ke sana itu namanya dia cinta kepada dia ya, ke sana. Terus dia duduk gini nih, malah kakinya ditumpangi, coba gimana? Ditumpangi. Terus yang perempuan bilang, karena tahu ini seorang yang soleh, jangan gitu, ini
kamu itu enggak berhak untuk menghilangkan keperawanan saya, itu enggak berhak kamu itu. Karena situ belum jadi suami saya. Jangan, kamu apa enggak takut kepada Allah? Itakillah. Terus dia bilang, oh ya, astagfirullahaladzim. Karena orang soleh ditegur gitu langsung kalau orang sekarang ya ngapain nggak ada orang. langsung dilanjut ya. Orang dulu ditegur gitu langsung takut itu. Wah, oh iya ya, astagfirullahaladzim. Akhirnya dia pulang dikasih emas, dikasih apa pokoknya untuk kebutuhan supaya dia nggak kesana lagi gitu loh. Jadi Allah biar memisahkan, saya nggak terganggu pada perempuan yang saya sukai tersebut. Padahal saya sukanya sama Allah, kok sampai gini mau menjalankan seperti ini. Nah, terus dia dikasih emas, dikasih apa, dicukupi lah biar nggak kemari lagi gitu. Biar jadi kaya ibaratnya kalau orang sekarang. Nah ini terus amalan-amalan yang seperti ini dia buat berdoa kepada Allah SWT, tapi nggak mumpan tuh. Batu itu tetap tidak bisa membuka gua itu. Terus yang terakhir itu lelaki ya. Ada lelaki waktu itu dia membutuhkan karyawan ibaratnya. Butuh karyawan untuk apa, kalau sekarang membangun rumah atau untuk apa gitu ya. Misalkan kalau di kampung yo ladangnya banyak untuk bekerja. Lah itu dibuat karyawan itu otomatis orang kaya banyak, karyawannya banyak. Ya setelah selesai terus dikasih opah. Karyawannya itu langsung dikasih opah semua, kamu sampai. Tapi yang terakhir nggak mau, udah tinggal aja ke saya belum butuh uang kok, tinggal aja. Lah setelah bilang gitu, kalau orang dulu ya uang itu misalkan gajinya 5 juta itu dikembangkan sampai dia ke sana itu masih diambil sedikit pun enggak, dikembangkan sampai jadi onta, jadi sapi, jadi kambing, jadi bisa beli budak dan lain sebagainya, dikumpulkan. Terus suatu saat dia datang ke bos itu, terus oh kamu mau ya dulu kan saya belum dibayar, saya belum sempat saya kan belum butuh itu, sekarang saya butuh, saya ambil gitu. Dia, lah itu ambil aja itu milikmu itu. Onta kamu jangan nyolu, orang sana. Kalau sekarang jangan nyolu. Masa uang 5 juta kok jadi onta, jadi sapi, jadi enggak, betul itu. Saya kembangkan. Setelah itu jadi seperti itu. Udah ambil itu kamu semua, terus diambil pulang. Sedikit pun enggak ada yang ditinggalkan. Diambil semua. Lah itulah amal dia yang baik itu buat berdoa, ya Gusti, semoga ada batu yang menutupi gua ini, semoga batunya bisa tersingkir dari pintu yang ada Gusti, sehingga orang 3 ini bisa keluar. Ternyata buat berdoa dengan amalan-amalan yang seperti itu, batu itu bisa gelinding lagi, bisa membuka pintu lagi. Itulah doa yang merupakan amalan-amalan soleh yang buat berdoa itu mandinya bukan main. Makanya bagi kita semua ya, apalagi di bulan Ramadan ini, kita mau punya hajat apa aja, anaknya belum nikah, atau kita punya hutang, atau punya apa, jawful lail itu buat berdoa, matur sama Allah SWT. Jangan minta kepada
temannya dan lain sebagainya, kita menghadap sama Allah. Allah itu Maha Rahman. Semoga ya Allah Gusti, saya kebutuhannya kok belum tercukupi dan lain sebagainya. Fa insya Allah dengan adanya sanad ini, doa kita akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Sampai saya membaca hadis ini, ya sebenarnya intinya saya tahu, tapi kadang-kadang terlalu panjang sekali hadis ini. Kalau ada kesalahan walafu minkum biasanya nggak gini, tapi pas menghadapi hadis ini yang panjang sekali itu sampai maknanya itu kan rujuknya ke atas gitu ya, harus mencari kurang mutolaah ya saya tadi pergi langsung menghadap gini kan kurang mutolaah ya. Kalau ada kesalahannya walafu minkum, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.